Moi drodzy, jest piękna, kwietniowa niedziela, którą my spędzamy w Świętochłowicach. Chcemy Wam pokazać miejsca, do których i Wy możecie wyruszyć na spacer. Aktualnie znajdujemy się w Chropaczowie, w Chropocowie. Jesteśmy w okolicy ulicy Węglowej i właśnie oglądamy przepiękne familoki. No a co jeszcze dzisiaj w programie? O tym oczywiście opowiemy Wam później, a jak na razie idę się cieszyć z tą piękną śląską zabudową. Chropaczów, dziś będący jedną z dzielnic Świętochłowic, stanowi najstarszą historycznie część miasta i jego pierwotne jądro osadnicze. Pierwsza wzmianka o tej miejscowości pojawiła się już w 1295 roku w dokumencie księcia bytomskiego Kazimierza II, co czyni ją starszą niż Świętochłowice. W rzeczywistości to właśnie rozwój Chropaczowa wyznaczał kierunki późniejszego kształtowania się całego miasta, które wyrosło na bazie kilku sąsiadujących osad. W średniowieczu i wczesnej nowożytności Chropaczów był typową wsią rolniczą o układzie ulicówki z rozwiniętym zapleczem folwarcznym i dworem. Sprzyjało temu jego położenie w pobliżu ważnych szlaków handlowych, między innymi drogi łączącej Mikołów z Bytomiem. Już w XVI wieku był to ośrodek stosunkowo dobrze rozwinięty, posiadający własne struktury lokalne i znaczenie gospodarcze w regionie. Jednocześnie nazwa miejscowości budzi do dziś zainteresowanie badaczy. Może ona pochodzić zarówno od nazwiska Chropacz, jak i od charakterystycznie pofałdowanego, chropowatego terenu, na którym powstała osada. Przełomowym momentem w historii Chropaczowa był XIX wiek, kiedy to tereny te zostały przejęte przez ród Henkel von Donesmarków. W 1883 roku powstała kopalnia Schlesien, a kilka lat później huta cynku Guidotto, co zapoczątkowało intensywną industrializację. W krótkim czasie wieś przekształciła się w dynamicznie rozwijające się osiedle robotnicze, na terenie którego zaczęto budować familoki, szkoły, zakłady produkcyjne oraz infrastrukturę społeczną. Proces ten doprowadził do gwałtownego wzrostu liczby mieszkańców. Na początku XX wieku było ich już około 10 000. Industrializacja wpłynęła także na przekształcenia administracyjne i symboliczne. W 1909 roku nazwę Chropaczów zmieniono na Schlesiengrube, kopalnia Śląsk, co bezpośrednio odwoływało się do dominującej roli kopalni w życiu miejscowości. W tym okresie powstały również ważne obiekty publiczne, takie jak ratusz czy też Kościół Matki Bożej Różańcowej, wznoszony w latach 1910-1912, które do dziś stanowią centralne punkty dzisiejszej dzielnicy miasta. Równocześnie rozwijała się sieć ulic i zabudowy, szczególnie wzdłuż ulicy Łagiewnickiej, będącej osią urbanistyczną Starego Chropaczowa. Lata 1919-1921 przyniosły kolejne ważne wydarzenia. Mieszkańcy Chropaczowa aktywnie uczestniczyli w walkach o rozstrzygnięcie przynależności państwowej ich domu, a w plebiscycie większość opowiedziała się za przyłączeniem do Polski. Ten wybór miał ogromne znaczenie dla dalszych losów miejscowości. Po okresie międzywojennym, tragicznych doświadczeniach II wojny światowej oraz przemilczanym przez dekady okrutnym czasie tragedii górnośląskiej, Chropaczów włączono w 1951 roku do miasta Świętochłowice. Warto podkreślić, że wcześniej miejscowość funkcjonowała jako samodzielna gmina, a nawet przez pewien czas posiadała status miasta. Budynek ratusza Chropaczowa przetrwał do dnia dzisiejszego. W czasach współczesnych Chropaczów przeszedł kolejną transformację. Stopniowy upadek przemysłu ciężkiego i zamykanie zakładów doprowadziły do zmiany funkcji dzielnicy z przemysłowej na mieszkaniową. W okresie PRL powstały tu nowe blokowiska, takie jak osiedle Przybyły czy osiedle na Wzgórzu, które uzupełniły starszą zabudowę familokową. Współcześnie Chropaczów jest jedną z najgęściej zaludnionych części Świętochłowic, pełniąc funkcję mieszkaniowo-usługową, choć w jego przestrzeni wciąż widoczne są ślady industrialnej przeszłości. Szczególnie interesującym aspektem współczesnego wizerunku Chropaczowa jest jego obecność w kulturze filmowej. Charakterystyczna zabudowa, familoki, wąskie ulice i industrialne tło, np. ulicy Węglowej, sprawiają, że dzielnica stanowi atrakcyjną przestrzeń dla twórców poszukujących autentycznego klimatu Górnego Śląska. Jednym z najważniejszych przykładów jest film Sól ziemi czarnej w reżyserii Kazimierza Kuca,
którego część scen realizowano w rejonie ulicy Łagiewnickiej oraz Placu Zawadzkiego. Przestrzeń ta, zachowana w dużej mierze w historycznym kształcie, doskonale oddaje realia powstań śląskich i robotniczego życia regionu. Innym klasykiem kina, który powstawał również na terenie Chropaczowa, jest Grzeszny żywot Franciszka Buły, w którym wybrzmiewa motyw wyniszczonej przez wojnę różnorodności etnicznej i tożsamości regionalnej. Chropaczów pojawia się również w nowszych produkcjach, w tym w przeboju Netflixa Ołowiane dzieci, gdzie wykorzystano jego surową, nostalgiczno-industrialną scenerię, aby wiernie zobrazować rzeczywistość PRL na Górnym Śląsku. Filmowcy chętnie sięgają po te dzielnice ze względu na autentyczność, brak nadmiernej modernizacji, zachowany układ urbanistyczny oraz silnie zakorzeniony lokalny charakter. W przeciwieństwie do wielu innych miejsc, które utraciły swój historyczny klimat, Chropaczów nadal oferuje przestrzeń w zasadzie gotową scenograficznie, co czyni go jednym z ciekawszych plenerów filmowych na Górnym Śląsku. To tutaj kręcono również sceny do filmu Skazany na bluesa z 2005 roku, czyli biografii Ryszarda Rydla, kontrowersyjnego wokalisty zespołu Jam. Zajrzyjmy w jeszcze jedno miejsce. Krzyż Męki Pańskiej w Chropaczowie to niewielka, lecz wyjątkowo interesująca kapliczka z 1899 roku, będąca świadectwem lokalnej pobożności i tradycji fundacyjnych końca XIX wieku. Została wzniesiona z cegły pochodzącej z pobliskiej cegielni na Ajsce i bogato ozdobiona ceramicznymi detalami oraz glazurowanymi elementami. W centralnej, łukowo zamkniętej wnęce znajduje się około 3-metrowy krzyż z metalową figurą Chrystusa oraz napisem INRI, a poniżej umieszczono w turnie figurę Matki Bożej z Lourdes. Kapliczka została ufundowana przez Józefa i Monikę Kosturów i przez lata pełniła ważną funkcję religijną. Odbywały się przy niej nabożeństwa majowe oraz uroczystości Bożego Ciała. Usytuowana pomiędzy budynkami mieszkalnymi, do dziś zachowuje swój kameralny, niemal ukryty charakter, będąc jednocześnie cennym elementem dziedzictwa kulturowego dzielnicy. Jednak dzisiejsza dzielnica Świętochłowic to nie tylko przestrzeń miejska, ale i czwarta przyroda. Staw Ajska to jeden z najbardziej charakterystycznych elementów krajobrazu Chropaczowa, stanowiący pozostałość po działalności przemysłowej, która przez dziesięciolecia kształtowała tę część Świętochłowic. Powstał w wyniku zapadania się terenu spowodowanego eksploatacją górniczą, co jest zjawiskiem typowym dla obszarów Górnego Śląska. Z czasem zbiornik wypełnił się wodą i uległ naturalnej renaturyzacji, stając się miejscem o walorach przyrodniczych i rekreacyjnych.
Obecnie staw pełni funkcję lokalnej przestrzeni wypoczynkowej, chętnie odwiedzanej przez mieszkańców na spacery, a także przez wędkarzy i miłośników przyrody. Jego obecność przypomina jednocześnie o przemysłowej przeszłości dzielnicy, wpisując się w charakterystyczny dla regionu krajobraz postindustrialny. Kończymy już spacer po Chropaczowie. Naszym przewodnikiem był Grzegorz, Muzyczny Wizjer. Bardzo dziękujemy, polecamy również profil uwadze. No i cóż, jeżeli ten film Wam się podobał, to nie zapomnijcie proszę o łapce w górę, o subskrypcji, o dzwoneczku i jak zawsze chciałam również podziękować wszystkim osobom wspierającym ten kanał. Pamiętaj, również Ty możesz dołączyć do grona moich patronów. Wszystkim obecnym patronom, jak i tym przyszłym bardzo dziękuję. A teraz lecimy na Lipiny. Ja.